Minn hæstur mitt hjarta brestur neitt gæðaland hann leiðir mig að lind sem þrekfær veit hjá honum sál mín frelsing fær og hann leiðir mig réttan veg ég villist ei hann veit minn gæfustig og þótt ég far dauðan stað hans mig hræðist ei þú ert þar hjá mér Herra kær mig huggar ég deyr þú ríkuleg hér býr mér borð og bikar fyllir minn svo út úr flýtur og hér smyr mig andi helgi þinn. Já, gæska þín og gæf og náð og Guð mér fylgja eilíf hjá þér hirðir minn ég hólpin búa fæ. Komið sæl og verið hjartanlega velkomin á þessa tónleika sem að haldnir eru í minningu Bjarna Eyjólfssonar. Við munum flytja hér lög og sálma við ljóð og texta eftir Bjarna Eyjólfsson sem að var formaður Kristniboðssambandsins frá 1939 til dauðadags árið 1972 og svo var hann einnig formaður KFUM frá 65 til 72. Og eftir hann liggur mikið af efni og þetta aðeins brot af því sem að til þeim vitnisburði sem liggur eftir hann og við fáum að njóta hans og hann lifir með okkur áfram. Og við ætlum líka í með þessum tónleikum að safna fé til styrktarstarfinu sem að var Bjarna svo kært, kristniboðsstarfinu í Eþíópíu í dag og við fáum að heyra meira það hér á eftir. En það eru ýmsir sem koma fram hér í dag og næst ætla ég að bjóða upp á sviði kvennakór KFUK, ljósbrot undir stjórn Keith Reed og það ætla að flytja 2 lög sem að tengjast sumarstarfinu í Vindárshlíð og þetta eru hvoru tveggja sjálfsögðu textar eftir Bjarna Eyjólfsson. Það eru lögin Einn veit ég stað og Oft á sumarafni kyrrum og þetta í útsetningum Keiths. Gjörðu svo vel, ljósbrot.
Bjarni Eyjólfsson fæddist í Reykjavík 14. ágúst árið 1913. Hann var sonur hjónanna Eyjólfs Bjarnasonar og Þórdísar Sigurðardóttur og var yngstur 6 systkina. Föður sinn missti hann þegar hann var aðeins 9 ára, en Bjarni bjó hjá móður sinni fram á unglingsár. Heimilið var fátækt og eldri systkini hans voru send að heiman til að vinna fyrir sér eins fljótt og auðið var. Bjarni veiktist alvarlega þegar hann var 7 ára og var vart hugað líf, en hann hlaut einstæða bænherslu og komst í gegnum veikindin þótt eftirstöðva þeirra hefðu sett mark sitt á heilsu hans alla hans ævi. Móðir Bjarna var einlæglega trúuð kristin kona og ljóst að trúarlegt uppeldi og mótun hans í bernsku hafði djúpstæð og varanleg áhrif. Bjarni yrkir móður sína og þau áhrif sem hún hafði á hann í nokkrum ljóðum sem birtust í bókinni úr minningasafni sem bókagerðin Lilja gaf út árið 1988 með kvæðum og sálmum og andlegum ljóðum eftir Bjarna. Gott dæmi í ljóðinu rokkhljóð, og hér erum við ekki að tala eitthvað rock og roll, heldur gamaldags rock, sem sé í þessu ljóði rokkhljóð frá árinu 1943 dregur Bjarni upp mynd af móður sinni við rokkin og þau áhrif sem rokkhljóðið og söngur hennar hafði á hann. Eitt erindið í þessu ljóði hljóðar svo: dregur nú myndirnar mörgu úr minningasafni, rokkhljóðið fimlega fram og fyllir þar lífi. Allt það sem best í mér býr, sem barn hef ég þegið frá móður sem sáði og sáði í sonarins hjarta. Og í ljóðinu Kertaljós frá árinu 1963 segir hann: við rúmið mitt léstu loga lítið kertis skar, það sveipaði allt rósaroða og ró sem ei jarðnesk var. Því aldrei hið sam og áður varð aftur hjarta mitt, til æviloka mér ljómar litla kerti þitt. Í ljóðinu Kvöldljóð í Vatnaskógi sem Karlakór KFM ætlar að syngja hér í dag við lag eftir Bjarna Gunnarsson, sem að reyndar skýrður í höfuðið á Bjarna Eyjólfssyni, dregin upp mynd af minningunni móður faðminn, móður fangið. Þegar móðir Bjarna veiktist alvarlega veturinn sem hann var á síðasta ári í gagnfræðaskóla, var ekki lengur það að ræða, hún héldi heimili fyrir þau og fékk Bjarni þá inni hjá vini sínum og æskufélaga. Hann hafði þá þegar tekið að slá slöku við í skólanáminu vegna sálarbaráttu sem hann átti í og hafðist oft við út í Örfirisey þar sem hann hugsaði sinn gang, las í Biblíuna og baðst fyrir. Og ekki bættu veikindi móður hans úr skák, hann tók sig þó saman í andlitinu eftir að hafa hitt kennara sinn á götu sem skipaði honum að ganga til gagnfræðaprófs vorið. Bjarni lauk prófum og fannst þér ganga furðu vel miðað við aðstæður. Já, mér láðist hérna í upphafi að segja ykkur að lagið sem við hófum tónleikana á, Minn hirðir drottinn hæstur er þýðing Bjarna á salmi sem var ortur út frá 23. Davíðssálmi og það voru, við köllum okkur Sálmavinafélagið, höfum mikið sungið sálma eftir hann, eftir Bjarna. En næst ætlum við að frumflytja lag eftir Bjarna Gunnarsson sem situr hérna við flygilinn, sem að Gunnar Jónis myndist á hér áðan,
fékk nafnið frá Bjarna Jónssyni og þetta ljóð heitir Páskaliljan og við ætlum að fá að flytja það þó það sé ekki páskar núna, þá var boðskapurinn alltaf við. Það ætlum við að flytja þýðingu Bjarna við norrænt lag Hann sviptir þitt líf eigi ljóma. Hann sviptir þitt líf eigi ljóma, sá lausnar kallar á þig. Því lífið þú fyrst hefur fundið, fitar hann með þér þinn stig. Þú heillandi raddirnar heyrir, sem heita þér töfrandi glas. En líf þitt ei baðar neitt virstu, já bjartri og kærleikur hans. Hann styður í brekku
Bjarni Eyjólfsson hafði komist í kynni við KFUM sem ungur drengur. Hann sótti sunnudagaskóla félagsins fram undir fermingaraldur og á unglingsárunum sótti hann fundi í unglingadeild KFUM. Trúarbarátta hans á þessum árum snerist það að eignast frið við Guð. Og veturinn eftir gagnfræðaprófið færðist friðleysi hans í aukana og þörfin fyrir að öðlast sátt við Guð varð knýjandi. En þótt hann játaði syndir sínar stöðulega fyrir Guði var eins og hann fyndi engan frið. Og þegar kom fram á veturinn setti hann Guði nánast úrslita kosti. Hann játaði syndir sínar einu sinni enn fyrir honum og sagði ef hann öðlaðist ekki sálarfrið yrði hann að líta á það sem merki þess að það var ekki nein von fyrir sig. Engar breytingar urðu þennan dag og hann sleppti því að biðja og lesa í Biblíunum kvöldið. Hann hafði sagt skilið við Guð. Hann var á leið heim frá vinnu næsta sunnudag og eftir og gekk þá fram hjá opinni dómkirkjunni. Hann ákvað að setjast inn til að kveðja kirkjuna svona í síðasta sinn. En þá varð úrslitastund í lífi hans. Presturinn vitnaði í predikuninni til skýringa Martins Lúthers á annarri grein trúarjátningarinnar í fræðunum minni og orðin hittu beint í mark. Þar segir: ég trúi að Jesús Kristur sannur Guð af föðurnum fæddur frá eilífð og sömuleiðis sannur maður fæddur af Maríu Meyju, sé minn drottin, seg mig glataðan og fyrirdæmdan mann hefur endurleist, friðkeypt og frelsað frá öllum syndum, frá dauðanum og djöfulsins valdi, eigi með gulli og silfri heldur sínu heilaga dýrmæta blóði. Og þetta dugði til og þessi reynsla olli þáttaskilum í lífi Bjarna. Ég hygg að trúarglíma Bjarna og trúarreynslan í kirkjunni á unglingsárunum hafi alla tíð sett mark sitt á hann. Bjarni var tilfinninganæmur og viðkvæmur maður og þetta kemur vel fram í mörgum þeim sálmum og andlegu ljóðum sem hann orti. Sem dæmi má nefna söngin Ó, hve sælt andinn þreyttur öðlast trú á Jesú Krist, þegar sakfellt hjartað hefur hverja vonum björgun mist. Fjölmörg önnur dæmi mætti taka. En vegna þessa þá hygg ég margir af textum Bjarna beint í mark hjá þeim sem eru að glíma, trúarglímu af einhverjum toga eða hugleiða reynslu sína af Guði og hjálpræðisverki hans í Jesú Kristi. Og svo kemur það ef til vill ekki óvart að Bjarni orti glímu Jakobs sem sagt frá í Gamla testamentinu, en tengir hana greinilega við eigin trúarglímu. Og hér vísa ég í ljóðið Jakobsglíman sem að finna í bókinni úr minningasafni og mér skilst nú að einhver örfá eintök muni fást hér keypt eftir samveruna í dag. Já, Bjarni Eyjólfsson, hann lést áður en ég fæddist, en minningu hans var alltaf haldið hátt á lofti í fjölskyldinni. Hann tengdist inn í fjölskylduna okkar sem erum hér og fáum að heyra hans meira af því og eftir. Og ég fengi að syngja sálmann hans frá því ég var bara pínulítil stelpa. Og lengi hefur uppáhald sálmur minn verið sálmur sem að Bjarni orti og heitir Ég leitaði þyrstur að lind þeirri hér.
og við ætlum að flytja hann núna. Við ætlum núna að fá að sjá myndband sem að segir, til að útskýra það hverju við ætlum að safna fyrir hér í dag. Það er Guðlaug Gunnarsson sem hefur tekið það saman. Bjarni Eyjólfsson sem orti eða þýddi alla þá söngva sem sungnir eru hér í kvöld hafði brennandi áhuga á því að aðrir sem ekki höfðu kynnst frelsaranum Jesú Kristi fengju að heyra hann. Áhugi hans á kristniboði og því að ná til þeirra sem annars hefðu enga möguleika á að heyra það sem hafði gefið honum sjálfum sálarfrið, að Jesús Kristur sé eina von okkar manna til að eignast eilíft líf og fyrirgefningu synda okkar, kemur berlega fram í mörgum af ljóðum hans og söngvum. Í kvöld okkur boðið á þessa tónleika til að rifja upp þessa söngva, en leið til að gefa okkur tækifæri til að leggja eitthvað af mörgum til þessa málefnis sem Bjarni bar fyrir brjósti. Við lok tónleikana býðst okkur að þakka fyrir með því að leggja fram gjafir til kristniboðsins í Eþíópíu. Hugmyndin að peningarnir sem við leggjum fram í kvöld
fari til þess að kosta starf meðal Semæmanna í Voitodalnum í suðvestur hluta landsins. Semæmenn hafa langan aldur verið forfeðradýrkendur og óttast mjög anda hinna látnu sem þeir kalla Mesje. Forfeðradýrkunin kemur meðal annars fram í sérstökum fórnarhlíðum sem þessi þjóðflokkur hefur. Þau eru yfirleitt höfð lokuð, nema við fórnarathafnir til Mesje, anda hinna látnu. Mikilvægasta trúarathöfn þeirra er endurgreftrun. Þá er gröf foreldra opnuð, beinin grafin upp og lögð í antilópuskinn. Skinnpakkin er síðan færður í hendur spámanns og hinn látni beðinn að senda enga óáran, sjúkdóma eða ógæfu yfir fjölskylduna. Síðan er mikil fórnarhátíð og mörgum dýrum er slátrað í tilbeiðslu til hinna látnu. Að lokum eru beinin grafin í nýrri gröf uppi á fjalli, þar sem þarf að færa fórnir aftur og aftur til að halda friðinn. Hluti trúar þeirra er að unga börn geti hlotið bölvun forfeðra andans og sjá þeir tákn þess á ýmsan hátt. Þá eru börnin borin út, þeim er kastað fyrir bjarg eða í fljótið. Þessi kona kom í skjóli nætur á kristniboðsstöðina á staðnum og bað kristniboðana að forða dóttur sinni í burtu áður en þorpsöldungarnir tækju hana og dræpu vegna bölvunar sem hvíldi á henni. Þetta er nýfætt barn sem borið var út og skilið eftir í sandinum undir runna úti í skógi. Það hefði orðið auðveld bráð fyrir villidýr næturinnar. Því var einnig bjargað eins og svo mörgum öðrum. Mæður þurfa stöðugt að vaka yfir merkjum þess að börn þeirra séu ekki bölvuð. Oft býr beigur og ótti undir niðri hjá þeim. Heiðnin er grimm. Innlenda kirkjan sem er að vaxa úr grasi í Voitodalnum tekst á við þessar áskoranir og reynir að bjarga og hjálpa eftir fremsta megni. Hún stefnir ótrautt áfram að því að vekja von og ná með fagnaðarerindi til fólksins í samvinnu við kristniboðssambandið með stuðningi þeirra sem leggja starfinu lið. Okkar ábyrgð er að biðja fyrir söfnuðinum í Voitodalnum í Eþíópíu og annar staðar þar sem Íslendingar hafa fengið að stuðla að vexti lútersku kirkjunnar í Eþíópíu. Í einum söngva Bjarna minnir hann okkur á og segir: Og Jesús þér treystir, það veistu svo vel, því vinir hans boðin þau fá, ég hjörð mína og ríki hendur þeim fel sem hlotnaðist dýrð mína að sjá. Með því að leggja fram gjafir í kvöld stuðlum við að því að hægt verði að halda áfram að ná til þeirra sem búa í myrkri við erfiðar aðstæður og lifa í fjötrum gamalla heiðina siða. Verum örlát og minnumst þess hvernig Guð hefur blessað okkur svo að aðrir sem búa í þessum erfiðu og afskekktu svæðum í suðvestur Eþíópíu fái einnig notið blessunarinnar sem við heyrðum í söngvum Bjarna hér í kvöld og áður fyrr. Guð blessar glaðan gjafara. Já, eins og sagði það fá við tækifæri til þess að leggja okkar á mörkum hér síðar. En þegar ég var búin að ganga með þá hugmynd í maganum lengi, í mörg ár, að halda einhverja tónleika, einhverja með þessum sálmum og ljóðum eftir Bjarna og við höfum eiginlega vorum búin að skipuleggja að vera með tónleika á Kristniboðsvíku árið 2020 og þá ætluðum við bara að hafa svona litla stofutónleika en því þurfti að fresta eins og svo mörgu öðru á þeim tíma og þá fórum við að hugsa að það væri nú gaman að fá kallakór KFUM til að syngja með okkur ef við reynum aftur að setja saman tónleika. Svo var ég í vor beðin að leysa af sem kórstjóri þessa fríðaflokks hérna og það var nú eiginlega ástæðan fyrir því að við erum hér í dag. Vegna þess að ég hugsa, jæja, þá notum við tækifærið og Bjarni, föðurbróðir minn sem situr hérna við flílinn, hann hoppar alltaf á vagnin með mér sama hvað mér dettur í hug og sem ég er mjög þakklát fyrir. Og nú eru þeir komnir hérna, Karlakór KFUM
og ætla að flytja nokkur af lögum eða sálmum Bjarna. Við ætlum að byrja á sálminum Heilaga vissa. Og nú, kæru tónleikagestir, fáið þið tækifæri til þess að taka þátt. Það er ekki hægt að ég veit að mörgum ykkar þykir vænt þessa sálma og ykkur klæjarugl í raddbandinu fá að syngja með. Og nú ætlum við að syngja saman sálminn Sjá hann fer á undan yður. Sjá hann fer á undan
Ég var þeirrar gæfu aðnjótandi að alast upp í sama húsi og Bjarni átti heima í fram á 7. áratuginn á síðustu öld. Forsagan er sú að sumarið 1932 hafði Bjarni unnið ásamt fleiri sjálfboðaliðum við að mála hús KFM og KFK við Amtmannsstíg 2B í Reykjavík. Bjarni veiktist skyndilega þegar verkið var vel á veg komið. Hann fékk þá inni í kjallara hússins þar sem hann taldi sig ekki eiga afturkvæmt í herbergið sem hann hafði haft hjá vinafólki foreldra sinna. En þá mun faðir minn, Gunnar Sigurjónsson, hafa fært það í tal við foreldra sína, þau Guðlaugu Árnadóttur og Sigurjón Jónsson, að hann fengi að dveljast á heimili þeirra að minnsta kosti sinn. Þeir Bjarni höfðu verið saman í dvalarflokki í Vatnaskógi þá sumarið og Bjarni hafði þar haft mikil áhrif á föður minn. Guðlaug og Sigurjón lögðu málið fram fyrir Guð í bæn og til þeirra kom orð úr spádómsbók Jesaja, 27. kapli vers 2, þar sem segir: Ljúkið upp hliðum, svo að réttlát þjóð sem varveitir trúnað megi inn ganga. Og þau tóku þetta sem merki að opna heimili sitt fyrir Bjarna. Þar að auki hafði Guðlaugu draum nokkrum dögum fyrr að konung Kristján X, sem hann útlagði sem kristinn konungur, kæmi heimsókn á heimilið. Bjarni flutti því á Þórsgötu 4 sem varð síðan heimili hans skeið og þar var hann jafnframt fóstbróðir föður míns og systkina hans. Árni Sigurjónsson, föðurbróðir minn, segir frá frásögn af lífi og starfi Bjarna í bókinni Lifandi steinar sem Kristniboðssambandið gaf út í tilefni af 60 sínu, að þetta hafi orðið heimilinu til mikillar blessunar. Og sjálfur get ég einnig vitnað það eru margar ógleymanlegar stundir frá bernsku og unglingsárum sem upp í hugan þar sem Bjarni hafði mótandi áhrif. Og þeir hefðu bara átt að vera með í jólapartíinu hjá þeim á aðfangadagskvöld þegar við gengum í kringum jólatréð, sungum jólasálma og síðan skemmtileg jólalög og þar var Bjarni sjálfur fremstur í öllu eins og besta jólabarn. Já, nú ætlar kórinn að flytja annað lag sem er eftir Bjarna Gunnarsson hér, sem heitir Kvöld í Vatnaskógi og við ætlum að fá hérna ungan trompetleikara með okkur. Og svo þar á eftir, að þá kemur lag sem að þessi glettni sem að Gunnar var að vitna hérna áðan. Það er gaman að eiga sér æskuna vor, en það er alltaf boðskap, alltaf í gegn líka. Það er gleðin og fjörið, en boðskapurinn er alltaf með í för. Já.
Bjarni Eyjólfsson hafði tvímælalaust veruleg áhrif á íslenska kristnisögu 20. aldar. Hann var aðalritstjóri kristilega tímaritsins Bjarma í 36 ár, eða frá 1936 til 1972 og formaður Sambands íslenskra kristniboðsfélaga í 33 ár og hann var aðeins 26 ára en hann var kjörinn formaður á kristniboðsþingi sumarið 1939. En hann hafði verið kosinn í stjórn Kristniboðssambandsins 4 árum áður. Bjarni hafði á vegum tímaritsins Bjarma ásamt föður mínum Gunnari Sigurjónssyni og Ástráði Sigursteindórssyni forgöngu almennu kristilegu mótin og þeim var komið á fót árið 1938. Fyrst voru þau í Hraungerði og síðan við Elliðavatn og á Akranesi og loks í Vatnaskógi þar sem þau voru haldin áratugaskeið. Bjarni fór allmargar predikunarferðir Ísland með föður mínum og Gunnari Sigurjónssyni sem starfaði sem ferðapredikari fyrst fyrir Bjarma og síðan Kristniboðssambandið. Bjarni sat í stjórn Biblíufélagsins skeið og var þar ritari stjórnar og árið 1965 tók hann við formennsku í stjórn KFUM í Reykjavík þegar séra Bjarni Jónsson vígslubiskup lét af störfum sem formaður félagsins. En Bjarni hafði þá þegar setið í stjórn félagsins allangt skeið eða frá 1943 lengst af sem ritari. Og svo merkilega staða kom því upp að sami maður var formaður Kristniboðssambandsins og KFUM í Reykjavík. Á þessum árum var Bjarni einnig leiðtogi í unglingastarfinu og fór fyrir unglingadeild á Holtavegi og hann hugleiddi mikið starfið í unglingadeildunum þetta leyti og taldi þörf á nýbreytni og hann kom á fót æskulis eða unglingavikum öllu heldur sem voru haldnar bæði í félagshúsinu við Langagerði og á Holtavegi. Hann stóð fyrir unglingamótum á vorin fyrir krakkana eða unglingana í unglingadeildunum og loks stóð hann að fjölmennum unglingamótum í Vatnaskógi verslunarmannahelgina. Og að því að var eitthvað að grínast hér með rock og roll áðan þegar við heyrðum úr rockhljóðunum, þá áttu nú Bjarni sinn þátt í því að innleiða dálítið bíll eða jafnvel rock í unglingastarfið þegar hann kom á fót einhvers konar bítlahljómsveit sem spilaði undir söng á þessum unglingavikum. Mér skilst þó að faðir minn Gunnar Sigurjónsson hafi nú verið í upphafi eins konar öldungur eða leiðtogi en svo tóku aðrir við
og sumriður eru stattir hér á pallinum eða í salnum. En þetta var mikið lyftistöng fyrir unglingastarfið að fá svolítið bíl. Já, nú ætlum við í Sálmavinnafélaginu og Karlakórinn að sameina kraft okkar og við ætlum að flytja sálm sem að Bjarni þýddi úr sænsku, sálmur Línu Sandel og Jesús gef mér sjón að sjá eg. Jesús gef mér sjón að sjá hver sál mín rík af gæðum á himni föður helgan á hverja mína þörf sér hverja mína þörf sér. Ég á við hlið hans bróður blíða biður stöðugt fyrir mér, svo hvar sem fer ég heimum víða, þá hjá mér dása náðan sér, þá hjá mér dása náðan sér. Ég á himnum alls von ríka, þar mér Jesús Kristur vann, og ég á sigur svein líka, sínum börnum gefur hann, sínum börnum gefur hann. Og auk mér trú og dug til dáða, að dýrð mína sjá mig hér. Mín bíður krónan bjarta þráða, sem búin var frá mér, sem búin var frá eilífð mér. Þá fáum við að heyra lagið sem er yfirskrift þessa tónleika og hve mér finnst sælt að syngja. Mér veitt í
fyrst og þekki kærleikann sem gaf mér líf. Sungið er nú sífellt ég, sungið er nú sífellt ég. Jesús kærum kærleik þinn, hver er sönginn minn. Bjarni Eyjólfsson hefði án efa geta orðið góður rithöfundur og skáld eftir hann liggja ótal greinar, erindi, sálmar, andleg ljóð, kvæði, smásögur og fleira. En hann kaus að helga tíma sinn málefni Guðs ríkis. Hann skrifaði þó eina bók á norsku undir heitinu til Demret en dag. Upphaflega var hún skrifuð á innan við hálfum mánuði á 5. áratug síðustu aldar til að afla fjármuna fyrir kristniboðið í Konsó vegna þess að heimildir til gjaldeyris yfirfærslu til kristniboðsstarfsins voru mjög takmarkaðar á þeim árum. Þegar nokkur rýmkun varð á heimildum dró Bjarni handriti tilbaka. Hann lét þó síðar undan beiðni norskra vina sinna útgáfu og kom bókin út í Noregi árið 1960. Hún var síðar gefin út í íslenskri þýðingu Benedikts Arkelssonar árið 1976 undir heitinu Úr djúpi reis dagur. Þótt bókin sé skrifuð í 3. persónu ljóst að þarna að ræða bernsku og æskusögu Bjarna og hún því góð heimild uppvöxt hans og harða trúarbaráttu á unglingsárum. Bjarni var óumdeilanlega leiðtogi í starfi Kristniboðssambandsins og KFM og KFUK áratuga skeið. Hann kaus að vinna ekki launaða vinnu heldur helgaði tíma sinn algjörlega starfinu og ritstjórn Bjarma. Hann hafði mikil áhrif með skrifum sínum í Bjarma og með þeirri mótun og áhrifum sem hann hafði á starf þessara hreyfinga. Kristniboðið átti líklega stærst rúm í huga hans og hjarta. Fyrir það málefni var hann tilbúinn að fórna öllu. Meira segja lét hann eftir afmælisgjöf sem vinir hans gáfu honum og ætluðu að bjóða honum að heimsækja kristniboðsakurinn í Eþíópíu. En hann vildi ekki fara, vildi að peningarnir rynnu til starfsins í Eþíópíu. Frásögn Bjarna af glímunu við að fá yfirfærðan gjaldeyri til byggingar kristniboðsstöðin í Konsó eftirminnileg og sú barátta reyndi vissulega á. Loks fékkst þó leyfi til að yfirfæra gjaldeyri og leiðinni heim þegar hann hafði fengið þessi tíðindi orti hann sálminn upp sálminn nú og hátt lát hljóma sem við syngjum hér í dag. Þar ómar gleðin og þakklætið og endurnýið vissa að Drottinn svíkur ekki fyrirheit sín. Það var styrkur fyrir hreyfingar eins og Kristniboðssambandið og KFM og KFUK að hafa átt öflugan leiðtoga á borði Bjarna. Starf hreyfinganna eldist mjög meðan hann var í forystu og áhrifa hans gætir enn í gegnum þá sem hann hafði áhrif á og alla þá sálma og söngva sem hann orti. Bjarni lést 18. janúar árið 1972 úr krabbameini, rúmlega 58 ára gamall. Bjarni, hann átti það til að semja svona ljóð og senda vinum sínum í jólakveðju og þegar að verið að fara í gegnum pappíra á Þórsgötu 4 þegar börn Gunnars og Vilborgar voru að fara í gegnum pappíra þá fannst kort frá Bjarna sem kom í ljós að var líklega hans síðasta jólakveðja til þeirra hjónana og þetta heitir Jólabros
En það sem að við kannski, þetta ekki eitthvað sem við tengjum alveg akkurat við jólin, þá langar okkur að flytja þetta lag. Þetta sem sagt ljóð eftir Bjarna Jólfsson og lagið Sandi Bjarni Gunnarsson. Og það maður svona upplifir tregan en samt vonina sem að Bjarni átti. Fer nú að líða að lokum hjá okkur bráðum, en núna gefst okkur tækifæri til þess að leggja að mörkum til starfsins. Og þetta var það sem var Bjarna hvað kærast, að það var kristniboðsstarfið. Og það munu körfur ganga hérna og svo hérna megin og þarna fyrir aftan við dyrnar eru líka pósar og svo möguleiki að millifæra líka, ef fólki finnst það þægilegra. Og reikningsnúmerið birtist hér á skjánum og einnig þeir sem að vilja taka þátt sem að fylgjast með heima. En mér langar áður en við syngjum öll saman sálminn sem að Gunnar Jóhannes myndist hér áðan upp, Sálmi nú að háttlátt hljóma. Þá langar maður að þakka fyrir þeim sem að hafa tekið þátt hér í dag og mér langar sérstaklega því það svo margt í kringum svona tónleika og til þess að hljóð og mynd og allt gangi upp þegar maður senda út og mér langar að biðja ykkur að gefa Óskar Einarssyni og Birni Inga Óskarsyni og Einari Arasyni gott klapp. Þeir eru hérna bak við tjöldin að sjá allt heyrist vel og sjáist. Og svo vil ég þakka líka bara starfsfólki Lindakirkju fyrir að leyfa okkur að vera hér. Það alltaf svo gott að fá að koma hingað í Lindakirkju og alltaf tekið á móti okkur með bara opnum faðmi og við þökkum fyrir það líka. En við ætlum að syngja saman á meðan að þið fá tækifæri til þess að gefa, bara hver og einn gefi það sem Guð leggur á hjarta. Það engin skylda, en það blessun að fá að taka þátt í að gefa í Guðs ríki. Og við skulum bara standa á fætur og syngja saman sálminn upp Sálmi nú og háttlátt hljóma.
Þakka ykkur fyrir gjafirnar og bið Guð að blessa ykkur. Nú ætlum við aðeins að fá að smá smakk af Afríku og Íslandi saman.
Já, ég vona innilega að þið hafið notið þess að vera hér í dag með okkur og hlusta og syngja með og fá að upplifa og taka á móti þessum vitnisburði Bjarna Eyjólfssonar sem að fara að lifa með okkur áfram í ljóðunum hans og sálmunum hans og sögunni hans. Og hér á eftir, það verður ef einhver náði ekki, ef við langar til þess að gefa og náði ekki að gera það áðan, þá verður tækifæri til þess hérna frammi líka. Og það eru með nokkrar bækur ef einhverjir hafa áhuga bæði hérna minningarsafnið hans Bjarna og úr Djúpireis dagur og fleiri bækur svo endilega kíkið á það hérna frammi. En ég vil þakka ykkur öllum innilega fyrir að vera með okkur hér í dag. Þakka kallakórnum, takk fyrir að fá kallakórnum lánaðan og þakka Keith og Ljósbroti og félögum mínum í Sálmönnafélaginu og Dagbjört Dilli fyrir að spila á trompetin og strákunum hérna í tæknimálunum og þakka ykkur öllum innilega fyrir að koma og vera með okkur. En við skulum enda þetta hérna í dag á því að rísa úr sætum og syngja sálminn Þér lof vil ég ljóða. Þakka sérstaklega Helgu Vilborgu því hún gat náttúrulega ekki verið að þakka sjálfið sér. Þetta hefði ekki gerst á hennar. Það lán fyrir Kristinbóðssambandi að hafa svona góðan starfsmann og drífandi sem har margar hugmyndir, sumar ekki hægt að framkvæma en margar eru góðar og til mikillar blessunar. Og þakka ykkur fyrir komuna og framlögu til starfsins. Drottinn blessi ykkur.